Shalom, Shalom. damang dainang na hinahulongan. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ia guarni mingguta ima minggu na papituhon dung Trinitatis. Dohot topik ari parulupulupon ni bangso ni debata. Hari sukacita bagi umat Tuhan. Atong tapasada maruhata martang yang nahohom mahita. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada 1 ayat tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songono dohatani Tuhan Jehovah, idama ahu apalah ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluaku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguana ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan mapari ibana, suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, amanami salileng nilileng na, asini rohamdo na mga ramoti hami, siyan na saylaon, rasi rasan waeng, jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabi hangulwan nami, saya si maroham, say buhay marohan nami, jalalehon todim na badyay, asah waktu si hami sude, panogunogum dohot pambahenanmu na balgay, payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jalasonang hami, jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bigema patik ni debata di permingguota sadarion ima patik paupathon dohot lapatanna patik paupathon ingot hamuma pabadiahon ari minggu dinaono marima ulahamu nasa si ulaonmu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum
manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pena mengebati hutam. Ai dinaonomari do ditopade bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian doibana diari papituhoni. Dibahenido umbahenna dipasu-pasu di bata Jahoba, ari paradiananai jala diperbadiai. Dia do lapatan nii, oddo, ikut dihabiari rohatla di bata, jala ikon holong rohatla di ibana, asa unang tois rohatla diajar nasian hatani di bata, ikon badiado hatani di bata di rohatla, jala ikon ringgas rohatla tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu ado pan di debata. Ale Tuhan debata, sai parbugui mahami, mangulahon na hobarto patikmi. Amin. Yesus menjauh berdosa saya, Yesus Tatoposi madosata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalana badia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujulom huhilala hami riko doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido umbahin hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami tungna jot-jot do hami manibil siana kadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean dia kaperdosa alai hamubaon ni roha nado lomo ni roham asa mangolu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogoan nito di perbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tusu hasesaan ni dosa. Satok kido hutadi konho alai papungu-punguon kudu maho muse
marhite-hite aka asiroha godang, tagad di perpiarni muruku, kutabunihon bohiku, satokin maradoponho, alay marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho, ninna jahoba si paluaho, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tuhan Yesus si permahan, au biru-biru danau. Yesus kami harapanku, saiku tanah Tuhan, saiku tanah Tuhan, saiku Yesus kami harapanku, saiku tanah Tuhan. Kau suruhanmu, ai hakam semua Turpuk epistel di permingguota sadarion, imana tarsurat di Yohanes 10 ayat 10 sada, 1 ayat 10 tajahama margati soring. Parmahan na denggado anggo ahu, di siahon parmahan na dengganido hosana humopop akka biru-biruna. Gonaniupan naso parmahan situtu, naso nampuna biru-birui, di idap ero babiat, di tadikon do biru-birui lau maporus, gabe si soro babiati ma biru-birui, jala di paserakon. Ai si pangan gaji doi bana, naso sumarihon akka biru-birui. Au do parmahan nadenggan, hutanda do akan nadiau, jala di tanda nasida do au. Songon amai na manada ahu, jala ahu manada amai, jala husiahod do hosaku humopop biru-birui. Adong do aka biru-biruku na asing, na sosian baraon. Ikon dohot do akai togihonoku, tangihono nasida do suaraku, dungi gabe sada punguan mai, jala sada maparmahan. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tuhan ku sayang.
maha porsiautai, songon nah tindak kun didongata saha porsiaun di sadok portibion, rap mahita medok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama perguguna suatu dusan, na tumok palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana di Tuhan di si Maria, na gabe-gabe siaton di perbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernil, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubau nua torudung kitano, na mulak mangulu diari patuluhun, na manaik ke surgo, lau hudul di samun di debata Jahoba, amanai pargugu na suatu dosani. Di sima ibana, pai mamulak sogo tutanoon, manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsea dito di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akan na badia, do tiasan di dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daing ni halak na umate, do dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigay makor na parjulo lansia.
Nos diudutima muse cor ina sola fide.
Damang dainang huria na hinaholongan ni Tuhan tat Yesus Kristus, hujahau kami manang piga-piga poin titing di minggu tasadarion, ima di minggu papituhon dung Trinitatis, na parjolo pertangyangan daerah di Patupa hari Rabu tanggal 22 Juli masuk pukul 10 walu WIB. Daerah Tolu Dago nama Jabui amang hamonangan Situmorang inang Nita Boru Marpaung inganan ruang serbaguna lantai 2. Daerah Opat Sarbuncip nama Jabui inang Nurmeri Huta Barat Boru Tobing inganan ruang konsistori lantai sada. Pertangyangan daerah masuk di hari Kamis tanggal 27 Juli pukul 10 WIB. Daerah Pitu Pajajaran nama Jabui amang Joni Silaen inang Risma Boru Siahaan inganan ruang serbaguna lantai 2. Pertangyangan di hari Sabtu tanggal 25 Juli masuk pukul 10 WIB. Daerah Tolu Dago nama Jabui amang Beni Tapu Bolon inang Julia Boru Sitorus inganan Jalan Taman Cibenying Selatan nomor 27. Paduahon ruas Namoding. Nah di hari Rabu tanggal 15 Juli nunga marujungolu amang Edi Manik maka baluhon inang Marihot Boru Siahaan tutup usia ono 24 tahun sada bulan. Ruas Wik Antapani Arcamanik. Tatang yakoma anggiat tumibu tarapul sude keluarga na tininggal honna. Patoluhon gabe ruas nihuria. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 10 sia Juli keluarga Coki Panjaitan inang Katarina Boru Sitorus rap dohot tolu halak yanakonna nunga gabe ruas nihuria HKBP Bandung masuk tu Wik Dago. Paupaton ruas Napida. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 10 sia Juli keluarga Suharso Sinaga inang Serafim Senduk ruas Wik Sarbuncip nunga Pidabe Haruason Nasida tu Gareja HKBP Sudirman Resort Sudirman. Palimahon Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason Titing Paduahon Clementino Immanuelo Tarigantua anak ni Amata Bartolomeus Tarigan tubuh ni Inata Saurmian Borusinaga ruas HKBP Soreang Resort Bandung Barat dohot Roma Natasha Boru Situmorang Boru ni Amata Max Rudi Situmorang tubuh ni Inata Rauli Boru Naibaho ruas Wik Dago HKBP Bandung Resort Bandung. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 25 Juli pukul 8.30 di Gereja HKBP Bandung Resort Bandung. Bimbingan pranikah hari Kamis tanggal 27 Juli pukul 10 di Gereja HKBP Bandung Resort Bandung. Paonopon pilihan sosial huria di Parmingguon Sadarion papungu pilihan sosial huria dohita tu keluarga inang Erlina Simanjuntak Boru Gultom ruas Wik Riau Patra Komala siala nunga marujungolu amang tumpal Herbert Simanjuntak ditiki naung salpu. Papituhon Pa Borhaton Situa na pensiun di Parmingguon pukul 10 sadarion di Patupado acara Pak Borhaton Situa na pensiun tu inang Situa Dame Herdina Boru Panjaitan sian Wik Antapani Arcamanik. Pauwaluhon Bajar
Bazar Punguan Ina Solafide. Dinalau mengalului dana tu dukungan program Pangebation Huria Punguan Ina Solapide Patupahon Bazar dung sidung permingguan di alaman ni gereja Lasmarohata Makariburhon Ulaoni. Pasiahon rapot panitia tahun pengajaran iman Saresot HKBP Bandung di hari Senin tanggal 20 Juli pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patupado rapot panitia tahun pengajaran iman Saresot HKBP Bandung. Tusude anggota panitia Uluan Huria Saresot dohot parhalado resot asa Roma maddohoti rapoti. Pasapuluhon rapot panitia pembangunan kantor distrik siala naung keluar izin persetujuan bangunan gedung alani di Patupado rapot panitia rapon MPSD dohot Uluan Huria di hari Selasa tanggal 21 Juli pukul 10 WIB maringanan di KSP Sinar Pelita lantai tolu Jalan Surapati nomor 70 Pasapul sadahon Rit Parguru Malua di hari Jumat sahatu Minggu tanggal 24 sahatu tanggal 26 Juli maringanan di Villa El Sadai Lembang di Patupado Retreat Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026 na niuluhon ni Padita tatang yakoma anggiat mardalan denggan ulaoni. Pasapuluduahon evaluasi program dohot verifikasi pinangido tusude seksi nang punguan kor di Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, nang Dewan Marturia asa patupahon evaluasi ni program semester sada tahun 2026 jala pasahatto ni lumabatna tanggal sada Agustus tu sekretaris Huria verifikasi di Patupa di minggu paduahon di bulan Agustus. Songonima titing di bagasan mingguon tuatama nama masu-masu taleho uleo kami matiki tu panitia tahun pengajaran iman Saresot Bandung laho mangalehon panorangion. Salam dan selamat hari Minggu. Izinkan kami panitia menyampaikan sosialisasi ini. Yang kami hormati pimpinan Jemaat HKBP Bandung, Pendeta Resot A. Silaen. Yang kami hormati Pendeta Fungsional HKBP Bandung. Yang kami hormati semua perhalado resort dan perhalado HKBP Bandung. Yang kami hormati seluruh jemaat HKBP Bandung, lansia, ama, ina, naposo bulung, remaja, dan sekolah minggu. Panitia ini gabungan tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga Saresot, HKBP Bandung, HKBP Rancaikek, HKBP Sumedang, dan HKBP Majalengka. Panitia terdiri dari lansia, ama, ina, naposo bulung. Kasih karunia
dan damai sejahtera dari Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kita semua. Mari dengan penuh sukacita bersyukur kepada Yesus Kristus Tuhan kita dan kita gereja yang memelihara kehidupan kita. Tahun 2026 menjadi momen penting baik di tingkat kantor pusat maupun di tingkat distrik maupun di tingkat resort, di mana dicanangkan tahun transformasi yang bertemakan pengajaran iman di tengah keluarga. Hal ini sangat mendasar dan sangat penting untuk dilaksanakan dan ditindaklanjuti sampai kepada keluarga dan pribadi yang menjadi pelaku firman Tuhan. Dalam rangka mendukung kegiatan ini, panitia merasa perlu menggalakkan kegiatan tersebut disertai di setiap huria serta tingkat keluarga Seresot HKBP Bandung, sehingga dapat membangun kembali pertumbuhan dan peningkatan iman kepercayaan sesama anggota jemaat bersama-sama dengan keluarga, hidup serta di dalam Tuhan Yesus Kristus yang mengikat dan mempererat persekutuan seluruh jemaat HKBP Seresot Bandung. Maka untuk itu HKBP Resort Bandung bermaksud menyelenggarakan beberapa kegiatan yang diharapkan menjadi pembinaan rohani bagi sesama jemaat serta melalui pengembangan talenta dan kebersamaan antara jemaat Seresot HKBP Bandung. Kegiatan ini juga menjadi tanggung jawab panitia dan kita bersama-sama untuk menghimpun dana operasional untuk pelaksanaan resort tahun 2026. Tujuan kegiatan membangun pribadi yang menjadi teladan di dalam Kristus melalui mengajarkan firman Tuhan dengan benar, mengajarkan pengetahuan dengan benar, mengajarkan budaya karakter yang benar, mempersembahkan persekutuan dan keluarga antara jemaat, memberi pembinaan rohani, melalui seminar tentang budaya Batak yang masih relevan dan firman Tuhan khususnya bagi generasi muda, menggali dan mengembangkan talenta paduan suara jemaat. Rangkaian kegiatan dan waktu. Pertama, lomba CCA, perlombaan paduan suara. Perlombaan CCA ini dan perlombaan gabungan ini diwajibkan setiap week HKBP Bandung. Diwajibkan setiap week HKBP Bandung, HKBP Rancaikek, HKBP Sumedang, pesertanya anak sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama, ina, lansia. Waktunya pada tanggal 5 September 2026 jam 15 di HKBP Bandung. Kedua yaitu seminar. Seminar ini mendukung kegiatan ini bagi kita semua jemaat Seresot HKBP Bandung, di mana pembinaan ini sangat relevan bagi remaja dan pemuda kita sekarang ini. Kedua, seminar budaya Batak. Ini juga relevan bagi keluarga-keluarga muda. Panitia mengharapkan rangkaian kegiatan ini mohon dukungan Parhalado dan jemaat dan resort KPP Bandung. Akhir kata, sebagai orang tua, hendaklah hidupmu menjadi teladan bagi anakmu. Ajarilah
mereka, atas nama panitia kami mengucapkan terima kasih. Horas. Laos tabigi mamuse korsian daerah Antapani Arcamanik laos diuluti manon muse kor SPH.
Maret de Mahita, sian buku ende nomor 362, laos tapasahat ma pelean sada A dohot sada B. Inde
Bersorak-sorak Mahamuna, nama kita Pangiar masowaramuna, memuji di mata tata, para palang baluna, madungan arba pagumpi, lawas agapun di Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima namangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Horas mari hita saluhutna. Urian itu hata damang dohot dainang hita saluhutna na pungunuaing di bagasan tikyon, tatangihon mahatani debata, ima natar surat di buku Ester Bidusia, mamukamaisian ayat 10 sada, sahatu ayat 10 sia. Ujahama di tonga-tongata. Laos diari nasa sadai sahado bilangan ni jolma akan Nabi Nunu di bagasan hutasusan tuadopan ni rajai. Dunginin na rajai matu si Ester jolmanai. Nunga dibunuh hala Yahudi di hutasusan 500 bawah. Diredep podohot na 10 anak ni si Haman. Ahaulaning binain nasida tuluat ni rajai akan na asing. Jala ahadope pangiduam. Ikol lehonom mudo itu ho. Jala ahadope sihol ni roham. Iko pasautod. Dungin ninna si Ester ma. Molo tungdenggan di rohani rajai. Sai di loas rajai ma nang marsogot hala Yahudi. Akan disusan mangulahon hobar tu pareta sadarion. Asa digatung nasida na 10 anak ni Hamani tuau. Jadi di dokor rajaima ikosongoni bahenon. Paretai pedileod do disusan jalan na 10 anak ni si Haman digatuk kodoi. Nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do hala Yahudi akan disusan jala dibunuhi disusat 300 halak alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai alai anggo pasi-pasi ni hala Yahudi akan diluat ni rajai marpungu-pungu do pangoluhon hosana sidai gabe marhasonangan maradop pemusuh nasidai, jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Imana masa di hari 10 tolu bulan Adar, gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulan ini. Gabe di bahin nasida may ari panggalangat dohot las niroha. Alai di anggo halak Yahudi
akan disusan marpungu do di hari 10 tolu doho 14 dalam marhasonangan di hari 15 bulani jala di bahen mai hari panggalangan dohot las niroha di baheni yang gohalak Jahudi akan namaringat di akahuta pagaran hari 14 bulan adar di bahen nasida hari las niroha panggalangan dohot hari raya laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena ido saat dihamua kadamang doho dainang selalu kita terprovokasi dengan banyak isu-isu di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta adong do hea jot hata namadok songonon pemenang itu adalah yang benar. Jala di sisi nasing muse jok do tabege komunitas yang dominan itulah orang-orang yang benar. Molodung do adong sada punguan sada hatana saitahetong do ima nasitong. Apakah kita setuju dengan hal itu? Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta, di goari do hita di luar tahun imana minoritas. Punguan na mehmet. Seakan-akan punguan na mehmet tidak memiliki hak. Herana sorong behangoluan di tonga-tonga ta, herana soboi hita mabay manangaha. Seakan-akan keminoritasan kita itu seperti digambarkan seorang yang selalu terjajah. Holan gogomido na diharapon. Hola parbinoto amido na diharapon. Kita tidak mau terjadi seperti hal itu. Alanido di paingot hatani debatado hita di bagasan tikyon marhite-hite sada tema hari palolopo-lopo di bangso ni debata hari sukacita bagi umat Tuhan. Bagaimana kita mau menerima sukacita itu dan bagaimana kita menjadi bagian yang ada di tengah-tengah sukacita itu melalui sapaan firman Tuhan pada saat ini. Ayang gota hilala do nakining tatangihon hatani debata. Seakan-akan Tuhan itu menginginkan juga ada tindakan kriminal di tonga-tonga ni akangoluta. Ada hukum rimba di tengah-tengah kehidupan kita untuk menentukan siapa yang benar, siapa yang kuat, siapa yang memegang kuasa. Tapi mari kita belajar. Tertarik doa di sada ilustrasi gambar. Dak boto boy ditampilhon di layar ni monitor ta. Iya, amang do tinang ada 8 gambar di sini yang mau kita lihat. Dari yang pertama hanya 2 yang diingatkan kepada kita. Yang pertama ada biji daripada bibit dan tanah. Di mana bibit itu atau biji daripada bibit itu belum tentu tahu kita itu baik apa tidak. Dan tanah itu juga kita tidak tahu layak enggak bibit itu ditanam di sana dan tumbuh dengan baik. Tetapi ada keinginan yang meletakkan bibit itu dan yang menanam itu tumbuh seperti gambar nomor 8. Tidak hanya tumbuh dengan daun, tidak hanya batangnya yang besar, tetapi yang dia inginkan adalah buah. Karena itu kita mau melihat firman Tuhan yang mengingatkan kita
bahwa pertumbuhan daripada biji itu pasti dia menghadapi proses. Boido tabereng utuh bibiti, alai di bagasan gilokon. Kita meletakkannya dan berpengharapan itu tumbuh. Kita yakin dengan biji yang kita letakkan itu di tanah, tanah itu bisa memproses, dia tumbuh seperti apa yang kita inginkan. Ngulut tau pesongonido. Molo husuk kunwa yang di bagasan tikyon, adong dona marsuku ni roha tuho, pasti dohonom adong. Ale molo husuk kun, adong do alom, adong donwa yang di bagasan tikyon marsuku ni roha ho tudongamu, unang bolo husuk kun adong alom, dang dia lusiho. Habe molo halak nasing marsuguni roha tuho pitur dohonom mugudang. Lepas ada atau tidak, itulah keberadaan kita pada saat ini. Proses yang kita hadapi jika firman Tuhan menyinggung di sini, ada kriminal, ada kecemburuan. Kita mau belajar dari beberapa komunitas yang diingatkan oleh firman Tuhan, termasuk yang pertama ada umatnya sebagai komunitas di dalam firman ini. Ada pemerintahan Raja Ahasuerus di tengah-tengah firman Tuhan pada saat ini. Ada Mordekai yang dikatakan di sini, ada Esther dan ada juga Haman. Karena itu yang pertama ketika kita belajar dengan Esther, dia anak yatim piatu yang diasuh dan dibesarkan. Tetapi ketika dia yatim piatu, kita bisa berpikir, anggodungdo somarama somarina sada-sada jolma apalagi natading maetek, dangadong beboy na boy si harapono sani. Selain hadirnya ada orang yang berbelas kasihan. Tetapi pada saat ini siapa yang mengasuh dia? Tentu dari Esther kita belajar, jangan pernah sepele kepada siapapun. Sekalipun kau menganggap dia itu jauh lebih rendah dari segi ekonomi, pengetahuan, dan keberadaanmu. Sekalipun kamu memiliki komunitas yang besar, dia minoritas. Jangan pernah sepele dengan itu. Karena Esther mengingatkan kita pada saat ini, dia adalah orang yang sukses. Dia adalah orang-orang yang menyampaikan sukacita di tengah-tengah kehidupan umatnya. Dia tidak mengandalkan egoisnya. Nang pesitong na di rohamia mang dohotinang, ale unang paksaho pikiranmu gogom asa sauti. Toka, ate. Karena itu di ayat 13, Esther mengingatkan kita. Berbicara itu juga ada etikanya. Molo didok roham raja, molo didok roham, molo dioloyo, molo pas na di roham. Jangan karena kita disanjung-sanjung, kita memiliki segala sesuatu, gabe lomot tamanidos nasing, gabe na di rohat tai, na tubuh. Tuhan tidak menginginkan itu. Jangan menjadi Haman-Haman yang baru. Ketika kita menginginkan hidup kita seperti gambar nomor 8 tadi, tolong ditampilkan ya. Gambar 8 itu apa yang terjadi? Hidupmu tidak akan pernah lepas dari persoalan hidup, tetapi Tuhan mau mengingatkan, unang holan mate-mate manikiri persoalan ningolumiho.
Molo marukil ho di bagasan tikion, unang udodo parukilomi. Gabe mga badilas ni roham. Alanido molo udodo pikirami ketika kamu terbeban dengan persoalan hidupmu pada saat ini, saya yakin kita tidak akan pernah sempat memikirkan apa yang menjadi solusinya. Tetapi pada saat ini kita diajak oleh firman Tuhan untuk mencari solusi yang terbaik dalam kehidupan kita. Kamu diizinkan oleh situasi dan kondisi harus menghadapi persoalan. Molo songo bibit na kining na di pihak ngolumon di dia beho mangula. Saya yakin begitu kita letakkan bibit itu, pasti semut akan muncul. Di tonga-tonga ni ngolumpe, unang etong. Nang pepistarho, dang adong persoalan ni ngolum. Nang pemamora ho, dang adong persoalan ni ngolum. Molo pogoso, dang gabe persoalan ngolu, nahonaw pogos ya tonga-tonga ni saluhut ngolu. Tetapi apapun yang menjadi persoalan hidupmu, kamu harus memikirkan persoalan itu apa yang mau dilakukan dalam hidupmu. Molo dia dobihon waing persoalan ningolu, ahadona naing dohonon na di tonga-tonga ningolum. Mari pikirkan tujuan hidupmu harus sampai kepada nomor 8 itu. Amin. Boy do marolo-bolop jolma, alai dang alani lomoni rohani de batah. Boy do marolo-bolop, alamar sitahonon nani hasogohon ni roham. Boy do marolo-bolop, alaniaha. Zaman sekarang ini di paingok dohita kamang. Unang baen be hatsi ni rohani dongam. Puasa, molo sa itabayuti donuaing media sosial ay namura-muraan pamagohok kosa. Ate. Alani marhiteo dohonok kudotuhita. Sekalipun saudara itu pintar mengutak-atik media sosial, jangan pernah saudara menyinggung kehidupan orang lain. Kalau pada saat ini firman Tuhan mengingatkan pembunuhan itu melalui pedang, tetapi kita juga diingatkan sekarang, fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Dan jangan pernah karena begitu senangnya kita dengan mulut kita berbicara pikiran kita, jangan coba-coba sekali-sekali membunuh karakter orang lain. Alanya sopi pikiran nizol manuaingon. Unang-unang holani sa tabihita. Iba eko di dokoko itu duho iba na nasohata itori cupai ho isi ato ina masa nuaing. Karena itu sekalipun itu terjadi di tengah-tengah lingkungan kita dunia ini, tapi Tuhan mengingatkan kita. Ahana yang dipaingot tuhita. Naparjolo sahali didok dison. Ise do na marulu-polo. Yang bersuka cita itu adalah umat Tuhan. Bangso ni debata. Alani molo bangso ni debata dohita. Iko marolo-bolop dohita alani debata. Molo adong penuaing alom di bagasan tikyong godang penamakasogohoko unang talo hotusi ay donidok hatani debata. Manangabe di bahen alom tuho roh madapot to nibana. Kalau kita melakukan yang baik kepada musuh kita, itu sama kita meletakkan bara di atas kepalanya. Jalaido di paingot hatani de batamar hiti si Paulus. Sebagai umat Tuhan kita tidak akan pernah kalah
dikalahkan oleh kejahatan. Jangan pernah kalahkan kejahatan dengan kejahatan, tetapi lakukanlah lakukanlah kebaikan untuk melawan kejahatan itu. Tidak akan mungkin dia tumbuh seperti ini kalau bibit itu tidak mampu melawan, tidak kuat. Alani ahado haujahan ni ngoluta asabu hita marolopolop. Mabuat damai di tonga-tonga ni na mamusuhi hita. Kita bisa membawa suatu pengharapan di tengah-tengah kegelapan dunia ini. Sekalipun kita dikatakan kecil, sekalipun kamu tidak dianggap apa-apa oleh orang lain, tetapi firman Tuhan saat ini mengatakan kepada kita, mengingatkan kepada kita, sukacitamu bukanlah kemenangan pikiranmu, tetapi sukacitamu adalah kemenangan Tuhan. Amin. Olo-bolokmu di bagasan tikio dangna ala nalas roham. Holas sebatas ala naik dolar gudak kebeng mudangi. Ala naik mas gabe marhepeng mahodang. Dangi gabe olo-polup tadi bagasan tikio. Olo-bolokmu imalas ni roha naso olo mago siap pikiran ni nama kasugo roham dia mai dohonon ni alom matuho amang tahe au do nama kasugo ni bana alai burju do ibana tadaro ibana anak ni debata au be ihutonokku nama ibana gabe anak ni debata. Itulah sukacita yang pertama di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini. Ketika kita menjadi umat Tuhan. Alani songod dia dong ngulu ni namarulupulup di bagasan Tuhan ini. Naparjolo, jangan mulai hidupmu hanya melihat kelemahan orang lain. Ia silbak-silbak di mata nidongammu, pitor hatop di bereko, alai nasa tiang di matam, dan boy di bereko. Jika kita budayaan hidup seperti itu, maka setiap hari akan muncul persoalan-persoalan baru. Tetapi mari kita menerima Tuhan dalam kehidupan kita sebagaimana Dia mengasihi kita, kita juga harus mengasihi orang lain. Molo naung matoras do hapor siaommu, matoras masongo bibiti, totu molo adong dongammu, nahurangan di parbinotoan, Roma ho mangajari. Molo adong dongammu, nahurangan di pabahenan, Roma ho paingoton. Karena itu Tuhan menginginkan hidupmu untuk bertumbuh. Idodidok edeta nomor 420 sadai. Tatiru holong ni rohanai, na pinatuduhon ni Tuhat tatuhita. Taha holongi madongatai, airuas ni Tuhat tadonangi. Taha holongi madongatai, songon na makahulongi dirita. Daksala molo hudok musiate, atik pihado pe, dangi jalak kodo pe amat tado inat tanda sugut, jalang majo. Mulai saping mu mana, manang na di saping mi majo, jalang majo ate. Mardame ma masih jalangam ma ate. Mulai pudi hudu lamat taunang polai lubay natai ate. Saya manon holam malua sanon, holam mulak kita sanon, tadok ma ikom marulupulup doa di bagasa Tuhani. Ikom marulupulup do keluargaku di bagasa Tuhani. Ikom marulupulup do huriako di bagasa Tuhani.
iko marolop-olop do bangsoko di bagasa Tuhani. Amin. Karena itu yang diinginkan oleh Tuhan dari kita. Jangan lihat seperti apa yang mau kau lakukan, seperti apa pribadimu. Tetapi saya selalu mengingatkan kita, Tuhan mau menginginkan kita molo dohonom mudo di bagasan tikion bangsoni debata doho yang layak bersuka cita patuduhom ma songo bangsoni debata nama rolopolopo. Naik marsinondang nguluku diigil songo dia mamuse manang di dia beau totong boha totong hui ngoti tiur marsinodang manang di dia beau totong hui ngoti adong dua moloro sada jolma tu sada punguan na barjolo topu punguani hohom alaniaha ala suguru hana mangidaho. Itu kan? Na baduahon topu punguani marlas niroha ala roho boha sarupa pangalaho. Alai di bagasan tikyo didok manang di dia beho totong igoti ahata tinonahon ni Tuhan itu ho naing marsinod dang ngolum. Ido diigil Tuhan itu ho. Dimanapun komunitasmu itu tidak akan sempurna sukacitanya tanpa kehadiranmu di sana. Ikonido bahenomu. Unang songon na huboton ala sosadi na di rohanai Victor Mardadi. I rumah tangga pemasa do songon niya te. Molodang yului amatai hataninatai persoalan pada saat pacaran pun bisa terungkit. Itu kan? Persoalan nong bunibe boy muse hehe ate. Itu harus kita waspadai apapun yang terjadi. Unang masa besongoni di tonga-tonga ni ngolu ni bangso ni debata molo tadok marolo bolop dada gabe hatatta nanaing siat tu debata bukan keinginanmu yang Tuhan lakukan tetapi keinginan Tuhanlah yang mau kita lakukan. Naing marsinondang biji itu tidak dikenal lagi oleh batangnya. Tetapi biji itu menjadi masa lampau, tetapi biji itu melakukan hubungan yang estafet, yang baik. Kamu harus bertumbuh dan kamu juga harus berguna dan bermanfaat. Amin. Alani di bagasan tikion, paro lopo-lopot tasongon bangso ni debata, napa tuduhon parbueni nani halomohon ni rohan ni debatan. Amen. Songoni ma di bagasan tikyon. Ikom marulupulup dohita pabor haton sahala na poso ni debata nalau pensiun ate. Alai kodohonok kudotong patatumbuh hilang berganti. Ikom marulupulup matok syakita musen nanaing calo situa. Unang ala na dipaksa, unang ala na dipilit. Alay ikut dirohat tamamadok songonon. Apapun yang terjadi, bahwa saya ini adalah mitra Tuhan. Kudang dosi sabion, nahurang nuaing panabido. Alani morudo sian antapahani ate. Sahalak. Alai laos ditangihon perbandung selatan mohon. Pola tulu benya sebandung selatanon naulu calo situa unang pola sudir wasi calo situa. Tulu be
mangihu mamuse tuek nasi ate. Ayado songonon amang sada ilustrasi ala somar na ipili imana calo situa roy mana madapot ton parhalado do padita ilok songonon amang dang boyaw calo situa menyogo petaho inneban alayunang sahat tu nasongoni naing tarjo mahita sada na pinili ni debata idia behita maringana totong mahita songon ianakon ni debata. Amen martangiang may. Mole ate madihole Tuhan. Pinuji pinasanga maho di bagasan Kristus Yesus. Tuhan malateo kami dungulu nami di bagasan tikyon. Marhite-hite asi doho tolong ni roham. Di sarihoko do kami ale Tuhan. Di ngulu pardagingon tarlumobi madi partodion. Irim dorohan nami marhite-hite parsaoran nami. Tangya konon nami masaluhur wasni huriam. Kada di bagasan parsahiton pamalu male Tuhan. Molo tungadong ruas ni huriam na mga dobyak kasitaonon naduk-duk. Di masalah keluarga pribadi. Di ngulu si ganupari. Dia kaparkarejoan. Di masa depan dia akan rokap nitod di piali Tuhan. Tuhodo pasahaton nami. Ubal gadoholong mi mangurupi hami. Ubur judoho ale Tuhan manarihon ngulu nami sian saluhut. Ido ale Tuhan di memehoko tu hami di bagasan tikyon. Anggo portibion. Dakya di tonaho tu hami asama rolo-polo pami. Alay hodo di bagasan hatami paingoto kami asama rolo-polo pami. Jalay kon gabe hodo hami songon bangsom. Jala satia hami ale Tuhan. Jalay kon marparbue hami. Di dia be hami. Ay di sido parolopolopon ningolo niya kana porsea. Ala ni mauliati madihodi bagasan tikyon. Pos rohan nami ale Tuhan. Ramo ti masaluhut ngolo ni ruas ni huriamon. Ahape namasa di tonga-tonga ni ngolo nami. Las ni roha arsak pe. Hodo de bata nami. Parholong roha na mga ramo ti manarihon ngolo nami. Di bagasan tikyon ale Tuhan. Paborhaton nami do sa halak siyan na posom. Memasuki masa pensiun. Di tonga-tonga ni pakubasyon. Songon parhalado situa di huriamon. Imay ng situa dami buru panjaitan. Paso-paso mah keluarga nasida ale Tuhan yanakon. Dohot ngulu nasida si ganupari. Ala ni urubi hami ale Tuhan. Asa totong juwommu jalapil litommu akan aposom parmahan panabi. Nagabe makobasi rabdohot tami muse di tonga-tonga ni huriam. Sian ganup uwek. Dada ala ni pamerengan nami ale Tuhan. Alay ala nanigohan nitod di porbadiamido roha dohot pikiran ni ruas ni huriam. Rade mamelehon. Roha dohot pikiran ng nguluna ng songoni partikian. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuadupam. Amen. Tapuji Tuhan tamarede. Tinawa mulu sandok moluon, gogdo na marsakale.
Tu naparborhaton si tuana pensiun di Huriata HKBP Bandung, Resort Bandungon, Ima Inang Situa Dame Herdina, Boru Panjaitan, Marede Hitasian Bukwede nomor 212. Amualea kadongan nasa huriahon, didahamudun waeng dongatan na jongjong dison, nanaing pensiun sian parhalado ni Huriata, Ima Inang Situa Dame Herdina Boru Panjaitan. Di mata-matai nasida doakan na pinasahatu nasida jala diramoti parangin nasida. Didas-das doa kadongan tu parmingguan, tu partangyangan, tu parguruan doho tu parsikolahan. Ditikir jala ditangyak ko doa kana marsahit. Diapuli doa kana marsak, dipature doa kana dangol dohot na pogus. Diapuli dosa sudinai, jala dipature-ture doa ka guguan na porlu tu harajaon ni debata. Jala di hari koton, pasingoton hata ni debata, diragam ni akka parpunguan dohot partikian. Laos bagi hamu mahata ni debata na tarsurat di Pesalmen 120 ayat 5 sahatu ayat 6. Akana marilu-ilu lau manhabur, marolop-olop dosogot lahu manggotil, mardala-dala pe ibana hu tangis pausung-usung boni si sabur honon, rodo ibana sogot marolop-olop mangusung akka tibalanna. Nungahu pasidung paraloan na denggani. Nungahu paujung parlojong oki. Ramot hubahen haporsiauni. Martua do halak nama nao di pangujunani. Aidung tahu ibana jalon nama tupal hanguluan. Naung di baga-baga tu akka naholong roha di ibana. Puji majahoba aletodiku. Jalan nasa rohaku di bagasan pamujion di warna nabadiai. Puji majahoba aletodiku. Jala unang tumbuh lupahon dengan ibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Ibana pamalum akasahitu sudena. Surat keputusan pensiun penatua nomor 34/D.18 Romawi /RB/HB/SKPP/ Romawi 7/2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Bandung berkedudukan di Jalan LLRE Marta Dinata nomor 96 Bandung, menimbang
perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP setelah amandemen keempat pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur dan masa pelayanan yang bersangkutan, memutuskan dan menetapkan nama Situa Dame Herdina Boru Panjaitan, tempat dan tanggal lahir Pematang Siantar 26 Juni 1961, ditabiskan di HKBP Bandung 15 Juli 2007, pensiun pada tanggal 19 Juli 2026 dari Penatua HKBP Bandung Resort Bandung, atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 17 Juli 2026, Pendeta HKBP Resort Bandung, Pendeta Albenar Silain. Mulia tema dituhani namar tuguihon hami saleleng dingolu nami. Mulia tema didongan nami saulaon. Dongan masih tukol-tukolan nasailaon. Mulia tema sude di nama godang. Naposo ro didak dana sikola minggu. Molo tung adong hahurangan nami. Pos dorohan nami. Salpuhono muna doaka hasalan nami. Horasma dihuriat. Dihamu inanami Situa Dame Herdina Boru Panjaitan, mardongan pos niroha di debata ama, dohon anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di porbadia, hupa borhat hami mahamu lahu pensiun sian hapar haladoon, di pasu-pasu Tuhata Yesus Kristus, Raja ni huriaima pakobasyo muna nasalilingon, jala diramoti mahamu diaka ari-ari si dalana muna dope 7 luanon. Amen. Turun. Laos pinasahama tuhuriata melalui parhalado pasahaton cendramata sian huriata songot tada las nirohata dohot hamalateon nirohata di pakubasion ni inang Situa Dame Herdina Boru Panjaitan. Tuhita sude parhalado tujolo mahita. Turun aja di bawah ini. Menghadap. Ya, oke. Tu edanami Sintua Dame Sitohang Boru Panjaitan Lasma rohani eda ala nunga sahat di ula eda tohonani mengucap syukurlah kepada Tuhan dalam keadaan sehat. Semoga juga Eda tetap melayani sepanjang masa. Begitu juga Amang dan anak-anak, biarlah Tuhan yang memberkati apa yang Eda harapkan, biarlah Tuhan juga menjawab doa-doa Eda. Kami dari Parhalado dan dari semua ruas HKBP Bandung mengucapkan terima kasih atas pelayanan Eda selama ini. Di sini kami memberikan cenderamata dan juga kemarin sudah memberikan ucapan syukur. Semoga Eda menerimanya dengan penuh sukacita. Mau lihat tema, Tuhan memberkati Eda dan keluarga dan kita semua. Mau lihat ya.
Ia ata ala tua cara madok hata hudul majohamu ala nangalan sia. Pinasahama tuna madok hata mewakili ruas amang Insinyur Henry Nimrod Tambun lao suduk manon sian parhalado amang situa Antoni Sitorus opelo pensiun nama tokena itu. Salam, Shalom. Horas Marhita. Nama persanga pihami, uluan Huriata, penetresot, amang padita silain, semoni nang padita fungsional, dot damang dainang paraha duni Huriata. Semoni donang tu situa Dame Hertina Panjaitan beserta keluarga yang kami sayangi serta seluruh jemaat HKBP Bandung yang kami kasihi yang ada di tempat ini. Izinkan saya mewakili jemaat untuk menyampaikan sambutan pada acara hari ini. Puji syukur kepada Tuhan kalau saat ini kita boleh mengadakan acara Paberhaton Pensiun Situa atau Purna Bakti Inang Situa Dame Herdina Boru Panjaitan sebagai Parhalado HKB Bandung dari WEK 2 Antapani Arcamanik. Inang Situa Dame Panjaitan yang Tuhan kasihi. Kini saatnya Inang memasuki masa pensiun atau Purna Bakti Situa. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kesetiaan, waktu, dan pengabdian yang telah Inang curahkan selama ini demi kemajuan dan pembinaan iman di Huria HKB Bandung. Dan terima kasih juga kepada Amang Todo Sitohang beserta anak-anak Renaldo, Renaldi, dan Marulitua yang telah mendukung dengan sepenuh hati pelayanan Inang Situa selama ini. Kami tahu, lihat dan rasakan selama ini pada saat dan kondisi tertentu Inang sudah banyak meninggalkan atau menomorduakan kepentingan keluarga, suami dan anak-anak untuk melaksanakan tanggung jawab sebagai sintua. Berdoa serta mengunjungi jemaat yang sakit dan ragam pergumulan dengan penuh suka dan duka. Tidak hanya memberikan waktu dan pikiran, tetapi juga pengorbanan dan secara tidak langsung juga mungkin finansial. Inang Situa Nami sahado diulaho Inang toho nami tolhas jele sekop do di heko sude ruhut ni hasit Tuhani didungani holong nasihat Tuhani. Masa bakti Parhalado boleh berakhir, namun panggilan melayani tidak berhenti, tidak berakhir. Cerita tidak sampai di sini.
sesuai amanat agung Yesus Kristus sepanjang hidup dan sekuat tenaga harus tetap melayani. Sebagai perhelado yang reguler sesuai organisasi, ya sampai di sini. Pelayanan Inang sebagai salah seorang pelayan firman di ibadah pelayanan doa Dewan Diakonia yang diadakan Huria atau gereja kita setiap hari Rabu jam 8 pagi, sebagaimana yang Inang tunjukkan selama ini. Inang sudah aktif melayani di sana, dan kami harapkan Inang masih tetap melakukannya, tetap aktif selama regulasi dari Huria mendukung. Sesuai dengan lirik kor daerah 2 Antapani Arcamanik yang telah kita dengarkan tadi, saya kutip di sini, "Kukan melayani terus dan wartakan tentang firman-Nya. Kunyatakan kasih-Mu setiap waktu, kunaikkan syukurku." Biarlah Tuhan sendiri yang membalas pengabdian Inang, memberkati dengan kesehatan dan damai sejahtera. Sekali lagi terima kasih Inang atas pengorbananmu selama 19 tahun, yaitu dari 15 Juli 2007 sampai 19 Juli 2026 hari ini. Inang memasuki Purna Bakti. Selamat memasuki Purna Bakti buat Inang, hamba Tuhan yang setia. Kiranya Tuhan Yesus selalu menyertai langkah Inang dan keluarga. Saya mengutip dari firman Tuhan demikian. "Baik sekali perbuatanmu itu, hai hamba yang baik dan setia. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuhanmu." Matius 25 ayat 21. Dan inilah saatnya saya akan menyampaikan rasa terima kasih dari hati yang terdalam dari jemaat, khususnya dari jemaat di daerah 2 Antapani Arcamanik, yakni berupa untayan kata-kata yang indah. Di rumah Tuhan Engkau berdiri, membimbing kami dengan kasih sejati. Waktu, tenaga dan doa tulus Kau berikan. Menjadi teladan dan dalam iman yang suci. Masa bakti kini berakhir sudah. Namun jejak kebaikan takkan pudar. Tuhan yang melihat dari tempat tersembunyi akan memberi upah yang abadi. Amin. Terima kasih. Salam kasih Kristus buat kita semua. Shalom, Ors Madihita. Nahu parsangapi amang pendeta resort dohot inang, sude amang pandita, sude donganku parhalado, na tua hami, na poso bulung, remaja,
sekolah minggu, dohot jemaat na mandohoti sian live streaming. Parjolo mandok moleate ma hita tu Tuhan depata. Alai boi hita marpungu di parmingguan di bagasan lasni roha. Sadarion, tapatu pama memasuki masa pensiun ma donganami inang sintua dame boru Panjaitan. Moleate madidok hami tu inang sintua nami sahado diulahamu tohonan muna sahat roh ditikion memasuki masa purna bakti. Godang do nauli na dengan pelayanan muna selama gabe sintua hamu di Huria HKBP Bandungon. Molo petung adong akana hurang lobi masih maaf-maafan mahita jala sai hipas-hipas maho hita ro tu joloan niarion. Songonima hata boi di pasaton hami mewakili dongan parhalado sai tuhat tama memacu-macu hita saluhudna. Amin. Shalom. Horas. Pinasa matu parhalado na pensiun. Situa na pensiun emang situa damai. Shalom Amang Inang dan semua jemaat. Moleate ma dituhata, moleate madang dihita, boi dotol has huula hapar haladoki. Moleate ma sude di sude ruas na mendukung hapar haladoku di tonga-tonga ni HKBP Bandungon. Moleate manang di dongaku sa ulaon parhalado HKBP Bandung. Dalam suka dan duka saya lalui di dalam pelayanan. Akan tetapi Tuhan menyatakan seperti di moto pelayanan saya juga. Lakukanlah pekerjaan pemberitaan Injil dan tunaikanlah tugas pelayananmu. 2 Timotius 4 ayat 5. Ayat inilah sebagai moto pelayanan saya di dalam sertifikat saya sewaktu saya menjadi calon sintua. Sahak pehulua hothonan kon bukan karena kuat, bukan karena gagahku, hanya oleh karena kasih Tuhan sehingga bisa saya lalui semuanya dan sahat hula hotohonaki. Moleate madi tuhata pardegad basai songon tu dongaku sa pelayanan. Terima kasih kita selama ini sudah sama-sama melayani di lerang Tuhan yang sudah menguning dan kitalah sebagian dari penuai-penuai itu. Akan tetapi hari Selasa kita selalu marsermon, kita selalu membicarakan pelayanan kita untuk HKBP Bandung. Itulah yang akan stop daripada pelayanan saya. Akan tetapi Tuhan memberikan ladang bagi saya seperti yang diutarakan oleh Amang Nimrod Tambunan tadi. Biarlah tetap saya menjadi pembawa firman di dalam tim doa. Kemanapun Tuhan kirimkan saya
saya bersedia untuk melayani umat Tuhan. Tudong aku parhalado dang saya rak behita majahatan itu hani di konsistori. Dak saya rak behita makatai songo dia ulaon na naik si ulahonota alai posdor haku. Na tong do diramoti Tuhan akadong aku laho mangulahon ulaon pelayanan di dalam bait Allah ini. Tu amang pendeta mau lihat amang pandita nami di sude akahatani Tuhan nong pinasahani amang tuhami saya dipatrikan Tuhan lah itu ke dalam loh hatiku agar kemanapun hamba pergi aku tetap membawa firman itu. Terima kasih untuk suamiku yang sudah mendukung pelayananku. Setiap kali berdoa dia mendoakan supaya pelayananku juga bisa berjalan dengan baik. Terima kasih juga untuk anak-anakku. Kiranya anak-anakku menjadi anak-anak yang teladan juga. Kiranya Tuhan menjawab doa-doa yang selalu kuutarakan kepada Tuhan, yang selalu ku berlutut untuk memohon dan memohon agar anak-anak kami dipertemukan dengan pasangan hidup yang sepadan, yang seiman di dalam Kristus. Sonima amang inang hataku di bagasan hata partadingan kepada jemaat Tuhan mama nama masu hita saluhutna sehat walafiat kita di dalam kasih Tuhan. Moleate Tuhan memberkati kita semua. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 475 Laos jongjong mahita salut. Tapasahat mapiliata tu adopan di debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang. Odo harorwan ni saluhut silo lehon na dingkat dohot na solibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nileon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uam na husus di julum. Pasupan sumay jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam muntad hami gudang ni sileo-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jang sa pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saat malomoni roham di banua tangon songon na di banua gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugi hutu pangujunan.
palua mahami sian pangaku. Bulak mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita hamu akamang do tinang 75 tajalang inang situat Tanah Baru memasuki pensiun. Tusom mahamu dohot keluarga asa roh ruas ni huriata pasahaton selamat memasuki masa pensiun. Di bawah jadi hati